Marama sa rui talei na iVola Tabu. Vei ira era lako curuma na ka dredre, e sega vakadua ni ra yavalati. Sa noqu masu, kua ni volitaka nomu vakabauta, kua ni cakitaka nomu vakabauta. Me rawa ni yaco mo kaya vua na Kalou, au sa sega ni vakabauta nomuni vosa, na kaukauwa, au sa vakabauta tale eso na ka. Rogoca noqu advice, kua ni volitaka nomu vakabauta. Koya sa sega ni qai yawa. Kua ni cakitaka na Kalou ena gauna dredre eda bula tiko kina. Na ibalebale ni vosa oqo endure, na Greek word e lako mai kina na hupomeno. Via kena ibalebale remain steadfast in the faith till the end. 1 Peter 4:13, but rejoice that you participate in the suffering of Christ, so that you may be overjoyed when his glory is revealed. Ke o maroroya na bula ni nomu vakabauta ena veika dredre o lako curuma, na bima, na siga na lai tucake kina na mata ni veilewai ya, ena vuabale tu na reki, baleta ni Kalou ena vakatokara vei iko na isala ka ganita na bula ni nomu vosota ena gauna o lako curuma kina na veigauna dredre. Those who suffer and endure persecution because of righteousness are promised the kingdom and the heavenly rewards. E rua na ka e yalataki: na lomalagi ni o na lai tiko kina, the kingdom, qai kena karua, na cocovi ena siga ni veilewai ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Noqu advice vei iko nikua, kua ni cakitaka na Karisito. Kua ni volitaka na nomu vakabauta. Na cava na kena ibalebale talatala? Meu sa sega ni vakabauta na Kalou kei na nona kaukauwa kei na ka e kaya na nona vosa, ni na maroroi au ena gauna dredre, kau lai tekivu me vakabauta tale eso na ka, ni o koya na ka ena maroroi au ena gauna dredre.